King pamiti po ning pamilya, ginakan ko na naman itang anyang may bayit ko, may sakit ko, at pito ko pang aldo, pebinyagda ko. May yapan kingkit na ni Ma, at so kasi himanan din. Maninong may kaisip kareng kapatid, kareng kapamilya, anyang pito kong aldot, manoling ko, mabibina ko, mamamate, ay sipang pabinyag yuko, kuning po tamate akong may binyag. Gina ka ng ima, ining pangane ng kapatid, idang loling. At ini namang katukin ng tatang, iba pang pudak, yung ninong ko. Man may katagon ka na imaking binyag ko, uling, may sakit siya naman. Actually, pabulan niyang mirate, makatalakad, makalakad. Balanapin ka na malumpuya. Minsan ko pang gina kaning kwentong ini, banakit muna, kalugod ng pamilya. Anyang pabinyag dako, peke balak da, bakong tanggap grasya, at may pakayap, mo keni. Doon ay ang gaking kasumangid ng biya. Salamat kayong lugod ng pamilya. Ay sipan ng pabinyag dako, at may maging dalan, ng Diyos, pepakayap na ako. At hanggang ini, mamayang pamikatago ng Diyos, kanita biyayan king kasalpantayanan ko, at saan hanggang tumwa, ang aking tawding pinandit ng biye. At ini makaparikit, yaban kanita, datang itang panahon, ang aking banwa, mipakayap kong dubusan, uling ka rin banwa, akamtan niyang kaligtasan. Dimdamtamong king may basang ebanghelyo, tinggino niyang may katawan niyang tao, kitang misyon ng gimpanan. Papuntaya Jerusalem, at balang lugal apuntalana o dalanan, balen baryong delanana, papunta Jerusalem, tinuro yung ginong. Menaral. Gimpananing kayang misyon. Nga pinating metong dinapit kayat mengutang. Gino di taklamo ring taong miligtas. Ene talaga pekibatan ng gino itang kutang. Nung di takla o dakala, pero pakibat abinyan ng gino, pagpilitan yung midub, king makipot apasbol. Buli nang sabihan, makanita kalagwa. Kailangan tamong pagpilitan. Luban yung makipot apasbol ning kayarianing Diyos. Pero posible. Mikarakala, ding taong miligtas, nung mikarakala ring taong magsikap, magpursigi, magkapilit, makadub kitang makipot ng pasbol, ning kayarianing Diyos. Ting tutunan yan, keng man ng tawding dake ng ebanghelyo, masalang mayakit na ing kayarianing Diyos, makabuklat siya para ka ring sabla. Masakit mang lungub kitang makipot na pasbol, dapat ding miyaliwang tao, mabilog ayato, manibat laking apat ng sulok ning yato. Malyari ng milinan, pamikatagon, lungub kayat ang makipot ng pasbol ng kayarianing Diyos. At king kayarianing Diyos, detang taong manibatan, king aslagan, king albugan, king amyanan at king mauli, makanyan lang makapakirake, king dulang ning gino, at akamtan ding kaligtasan. Sinabi ng Ginoo, metong yang paganaka, nakabud mi saraying pasbol, agyang katok tanang katok, kaya mo may buklatanan. Mekad makanya nakatamong, di din babala ng Ginoo, na kailangan tamong samantalanan ng balang pamikatawa na babiyan ng Diyos, bata mong ikasaran pasbol. Uli nga na, sasabihin ko, kaya kayo dakalaring bisang lungub at elamilub, kabud seranin ng manibala, king pe bale-bale, may bata kayo makatalakad king luwal, at katok na kung katok sabihan nyo, Gino, paluban nyo kami, dapat yung pakibat na era kayo bado penibatan, at kanita, ipagmaragul da, kaya sudo mo kaming mayangan at pininom, at tinuro ka karing balian mi. Dapat,
Eko balo no ko tao nga na, dumayo ko kanako, ikong sablang mga rok adapat. Kini mamya yung kuluing ginong. Nung makanano yung ado ba nitang makipot, pasbul ng kayarianing Diyos. Dapat tang kayapan. At iti yung panagkat ababianan ng Ebanghelyo kaniting pamigunam. Kadigtasan, pakikwanan tayong kamtan, inyapin, ingkayapan, parating daptan. Napo natin kaming pintalang masakit king Bulawon Resettlement. Ini kasing coordinator ko kiyang BEC, king parokya, Brother Dads, Makapagal. Pila ng aldo, balisaya, may gagana ka, uning-ining kayang koya, ikuang senyong anyang ma-check up ya, may colonoscopy ya, kasi atin dayaing kayang dinat. So ating suspetsa po ta, nanunay itang milyari kayang kolon, at may paltuto, pwede man ikong asidip, kasi makabaraya, midub itang instrumento. Ayisip na ning wali, Brother Dads, kailangan na ning kapatid ning grasya. Napikisabihan ako among pakilan nyame. O nga niyang pakisabihan ning kuya no, at dimdam nitang amanong lanya. May bisa. Pakano bisang mati. O sabi ko naman kining wali, o sige po unong bisa, yabeta niya keng pangadi. Pwede naman distant healing o proxy, pangadila ka para keng kapatid mo. Pero ining wali, balik-balikan ni kuya no, family tane. Anyang Lunes, may bisa ni. Uning ako naman nga pwede, tingkong lakad. Napun, asingit ke, apun talan miya. Yung sinabi ko, sige ako niya banggitan ng lanya. Yung sabihan tamo, pangadi tayo bayang mipaldan. Uning anyang pangadi ko yung ginamit, yung rito ng pamaglan niya kimasakit. Babanggitan ko na, lanyan ke. Tutan may kondisyon niya rin na yung apong gino, mamiyang pamikatagon, ban kanita, may paldan kumayap, at potang pepakayap na yung apong gino masakit, agawa na pa itang dapat ng gawan. Yung intensyon ng gino, bangkang tami pakayap tamo, mo keni, nanay ang gaking banua, potang datang itang mitakdang panahon. Gaganakan kayo ngayon itang pengadiming masakit na bengi, Arsenio Makapagal Jr. Kasi burina, agad-agad pala ko itang bukol. O bigla kong aga naka, puta naman yung apong gino, mamaralan niya. Puta itang bukol. Kailangang operan, mawala yan. Although sabi ko, mawawala yung bukol, putang kay batang may opera. Pero ating cases, akwento ko. Niyang tsukusan matya sa ako, itameto nga magubra keng bangko, kaya king San Fernando. Metrobank yata, nung yak magkamali. Mintayasan matsyas, pero bindisyon niya. Atin niyang bukol kaya matris. Niya kailangan niyang ma-opera. Anyang bindisyonan ke, sabi ko, sundo mo yung pangadi mag 9 days ka, nobena. Morning prayer, evening prayer, kay baka lang kaya tang laro ng apong Lourdes, darinan kong petas daring rosa sa miyang pang kangapong Lourdes. At atin niyang devotion king Birhen, baya kaskas keng kanon at padad, o kaya kitang apektadon da, kening katawan, papayampang kong atlong Bapo Maria. Pero gawan miyang 9 days nga ako. In kwento no, after 9th day, bada kaning doktor, niyang labi ni itang bukol, alayo. Anyapin, may laos ng operation. O sabi ko po, tagalang ako. Batang may nga din siyam ayaldo. Po itang bukol, kening buldit, ken kolon, ang makabara,
Puta, bigla yung mawala nga ako. Pero nung talagang kailangan niyang ma-opera, kalupa na nitang metong Ken, supposed to be, next week yung schedule niya. Timpa namang pilang Aldo. Pero nung talagang kailangan niyang ma-opera, pangaditala rin doktor. Sana, antabayan na rin apong Ginoo, gamitan ng kasangkapan. Banitang dapat ilako yo. Nung aliwa mo itang bukol, nung yung buong left breast, at sana itang kitang balatili naman, kitang kabila, sana, benign niya. Pailalamtangan keng kaburyaning apong Ginoo. Ano yun? May katawag kasi, di marano kundi natang kasabi ko lang pakakwentuhan di Lola Dalia at kaya binayani din Miranda. At ngayon kaya biyang sisimba o ining karilang intention lalo na iani din yabi tayo kayong pangadi. Kinagkepinan din Anya mo nga balo mong cancerous itang bukol kaning kang left breast. Kaginaga nga ako. Kaya kaya ko lang na kasi rin pepabindisyon ka na akong may kabukol lalo na kayang suso. Agad nang ipangadi adwan, siyempre itang, mo sana po negative ya. Ako yung biro ko. O namang positive ya. Yung punto ko mo, nung negative ya, di kasanteng. Pero nung mag-positive ya, okay pa rin kasi tinyang grasyang ibing apong Ginoo. Uling nga kupen, buri na kasi yung apong Ginoo may pakayap tamo. Pero emo Kenny, ang gaking banwa, kutang datang itang mitak ng panahon. Anya makanyang tamong manalangin, manyawad grasyang pakay, ban ka nito, di na nakatapang sapat na panahon ng apong Ginoo, at itang dapat, itang mayap yang daptan, at kimban ng tawri, itang kaligtasan, makanyang tayang akamtan. Yakan iting misa, samantalanan taming pamikatago na babiyan ng Diyos, at itang grasyang babiyan na pagkalob, siguradong iti maging dalan, bata mong mipakayap, at buli ng Diyos, mipakayap tang dubusan, anya pakikwanan tayang, nyaing kaligtasan, pakikwanan tayang kamtan. Adwa na kaya kataning ebanghelyo, ingkayapan, yang parating daptan, baning kaligtasan, kaya katayang kamtan. Manahimik tangyan ni kay Makoy da Pinandit, na naman yung kanya-kanya tang kayadonan, misan pang maging kasangkapan niya, ing Bright FM, kanitimisang darahon tamo, at balang metong kambering kakaluguran, ang hini kasametong kanitimisang yampang, nudak ka rin lapaman kaniting kaurasan.